Šta znači biti ambiciozan? Imati cilj, vrijedno raditi ka ostvarenju ili se uporno takmičiti sa drugima? Ljudi različito gledaju na to. Prije nego što našu NLP savjetnicu pitamo kada nas ambicije koštaju mnogo, evo odgovora naših sugrađana. Ambicioznu osobu, neku koja zna što hoće, ima neki svoj cilj, ali opet i mjeru do koje ide u ostvarivanju svog cilja. Kao neku pametnu osobu koja ima svoj cilj, koja zna šta želi u životu. Napredne, prosperitetne osobe koje žele više. Ja sam veoma ambiciozan i to doživljavam jako dobro. Mislim, ambicija je veoma važna za svakog čovjeka. Pa jeste, u određenoj, u pravoj mjeri onda jeste. Kako da ne? Jeste, ambicija je zdrava. Zato što ambiciozne osobe razmišljaju o budućnosti. O ambicijama i u nastavku sa našom NLP savjetnicom Aleksandrom Anđelić. Aleksandra, dobro jutro. Dobro jutro. Kažu da talenat čini samo 10% uspjeha, da je ostalo neki cilj ambicije. Je li tako? Tako je. Dakle, da bismo uspjeli, nije bitno o čemu se radi. Sigurno sam da nećemo uspjeti ako sjedimo skrštenih ruku i čekamo da nam padne sa neba. Moramo nešto da radimo, moramo da budemo vrijedni i iznad svega moramo da imamo nešto što nas pokreće. A jedna od, da kažemo, osobina, jedna od stvari koje nas pokreću jeste u stvari ta naša ambicija. Tačnije, nešto što nam daje gorivo, što nam je pokretačka snaga na putu ostvarenja onoga što mi želimo. Pa kao što i sugrađani rekoše, na putu prosperiteta, napretka, razvoja, ciljeva i slično. I onda jednostavno ambicija je tu da nas nekako pogura i podrži i onda kada baš ne ide sve po planu, ako smo smislili kako će stvari da idu u budućnosti. Ali nije svaka ambicija zdrava. Koja je razlika? Tako imamo dijela to kao zdravu i nezdravu ambiciju. Rekla bih da ako ih tako negdje klasifikujemo, da je zdrava ambicija kada recimo želimo da rastemo, napredujemo, razvijamo se, kada imamo svoju svrhu, imamo ciljeve zarad većeg cilja, zarad svrhe. Onda to ide negdje ruku pod ruku sa tom zdravom ambicijom koja je dobra i podržavajuća za nas. I često tu zdravu ambiciju negdje poredimo i dovodimo u relaciju sa ciljevima. Tačnije sa pitanjem zašto mi uopšte postavljamo te ciljeve, zbog koga ih postavljamo. Da li se bavimo ciljevima zbog nas samih ili da bi nam neko drugi zavidio. Onda kada se bavimo ciljevima zbog nas, onda je to zdrava ambicija. I kada recimo postignemo cilj, ljudi koji gaje zdravu ambiciju u sebi, oni znaju i da uživaju u tom svom ostvarenju, u napretku, u tome što su postigli i daju negdje sebi za pravo da odmore poslije tog što su uradili do nekih novih pobjeda. Međutim, kada pričamo o nezdravoj ambiciji, uglavnom nezdrava ambicija krije naše nedostatke i negdje onako popunjava te neke rupe koje imamo, a koje ne želimo da se vide u javnosti. Pa bi to negdje bio i manjak samopouzdanja i strah od odbijanja i razne druge stvari koje nas, da kažem, sabotiraju na putu rasti razvoja i uspjeh uopšte. I onda mi pribjegavamo tome da se predstavljamo kao jako ambiciozna osoba koja će da postigne velike ciljeve, a u stvari nam fali jako puno toga da bismo to postigli. Dakle, granica je tanka. U kom trenutku se čovjek pogubi, da tako kažemo? Tako je, granica je tanka i granica je nešto što se nalazi unutar nas. I kada radimo na sebi, kada osluškujemo sebe, svoje potrebe i one neke unutrašnje signale koje šaljemo, bilo to intuicija, bilo spoznaja sebe, kako god, mi možemo mnogo lakše da negdje shvatimo i otkrijemo koju ambiciju trenutno hranimo. Da li je to ona koja je podržavajuća za razvoj ili je to ona koja negdje krije naše nedostatke i strahove. A kada je ambicija mnogo opasna? Ima više situacija kada je opasna. Prva stvar kada ide ruku pod ruku sa negdje manjkom samopouzdanja.
Pa onda kada se to spoji sa sposobnostima koje nam fale, onda napravimo haos. I često kada nam fale razne sposobnosti, kada recimo nemamo dovoljno obrazovanja ili nemamo dovoljno komunikacionih vještina, onda mi negdje to prikrivamo tom ambicijom koja nije dobra i onda i na poslu i u privatnom životu pravimo razne greške koje nisu samo greška na prvu, već ostavljaju dugoročne posljedice. Druga stvar, kada svoje neostvarene ambicije negdje prenosimo na svoju djecu, pa je čest slučaj da djeca idu u muzičku, idu na sportove koje niti žele, niti znaju šta rade tamo, ali roditelji negdje da kažem, žele da zadovolje onu svoju potrebu koju nekad nisu uspjeli. I da kažu u društvu da im dijete ide na sve te moguće časove. Tako je. I onda imamo te jako ambiciozne roditelje koji svoje zadovoljstvo prave preko djeca. A da ne pričam, to nam je već svima poznata priča o fakultetima, kako ljudi upisuju fakultete koje niti žele, niti znaju što će da rade kad to završi. I uglavnom ih ni ne završe. Iz tog razloga, jer nisu pisali ono što vole. A od čega zavisi da li će neko biti ambiciozan? Pa, brojni su faktori. Od, recimo, od tipa ličnosti, od negdje društva u kom bivstvujemo, od obrazovanja, od porodice, vaspitanja i u suštini sve to negdje spada pod opseg porodice i onog kad smo bili mali. I često od toga kako smo gledali recimo na uspjeh zavisi na koji ćemo način biti ambiciozni i da li ćemo biti ambiciozni. Da li je uspjeh bio nešto što radimo zbog sebe ili zato što se ili nas porede sa komšijom, bratom, sestrom, djecom od prijatelja i slično. I recimo, strašno je to kada odrastemo i shvatimo u nekom trenutku kada, recimo, ljudi dođu kod nas na trening, da su odrasli sa time da postoje dvije ocjene. 5 i 1. Između ne postoji ništa. Između je 0. I kada završavamo škole sa tim uvjerenjem, ok, imamo 5, imamo 1. Ako imaš 5 minus, 4, 3, 2, ne vrijediš. To ne vrijedi ništa. Onda se to prenosi i na druge oblasti života. Pa onda ljudi, ako nisu perfektni, onda nam ni oni ne valjaju. Ako to nije baš savršeno, prosječno je jednako 0. I na taj način se negdje razvija ambicija, bilo ta podržavajuća ili zdrava, ili u drugom slučaju nezdrava ambicija. Na oglasima za posao često se traži ambiciozna osoba i nekako kad god neko piše CV to ističe. Međutim, kažete da to nije uvijek korisno. Zašto? Pa da, nije uvijek korisno. Naravno, ambicija je nešto što je jako važno za postignuće, za uspjeh uopšte. Evo sad konkretno pričamo u poslu da bismo ostvarili zadatke, da bismo razvili firmu, da bismo razvili ljude sa kojima radimo. Važno je naravno da budemo ambiciozni, ali je negdje i tu tanka linija između tog dijela da li to radimo u svrhe razvoja, napretka i većeg cilja ili zato što moramo, zato što nam je radno mjesto ili plata uslovljeni time što ćemo negdje da zadovoljimo tuđe potrebe, ostvarimo tuđe ciljeve i negdje pratimo tuđu ambiciju. I izgubimo sebe u međuvremenu. Tako je, jer često tu našu ambiciju, ono što mi smatramo da bi bilo dobro i za kolektiv, a negdje i za nas samo ostavljamo po strani zbog negdje nekih stvari koje nam se nameću. Zato je izuzetno važno da prije svega znamo šta je to ambicija i kada je ona podržavajuća u poslu i u životu uopšte, a kada nas stvarno može sunovratiti. Aleksandra, hvala mnogo na ovom gostovanju. Hvala vam.